Poważnie rano żartowałeś? To. Tak ładny jest. Już? Właśnie, chodźcie pokażę. Jaki? Lewi był chmury czy nie? Były. A jaka?
Wojtkiem? Tak, Tam? tak, tak. Trzeba... Tragedia, to nie mówię do ciebie. Nie Będziesz musiała zadziałać. No to już będziesz musiała zadziałać. A ci się płyta zacięła? I co z tego, że chcesz? Cię was zaprowadzam, już nigdy nie wyjdzie. Ale to podpali będzie wymachać, nie? Tak, tamten. Zaraz.